Nyob zoo na, ntawm no ces yog ib tug me nyuam ntxhais tab tom muaj li 6 xyoo no kwv tij na, txom hlub heev. Nws raug mob ib tug kab mob uas txhav tes txhav taw li no na kwv tij na. Cov leeg nruj ces nws ho ua tes ua taw li no. Thaum nws tab tom muaj 3 xyoo ne ces nws tsis raug tus mob li no ces nws yeej txawj hais lus thiab uas nws yeej mus taus kev na. Maum no twb muaj 3 xyoos ko nws txawm raug tus mob li no ces ua, zaum no nws twb muaj 6 xyoo lawm tab mas uas kuj coj mus kho kho kuj tsis zoo li thiab kwv tij. Txom hlub kawg nkaus li. Yog leej twg muaj dej siab thiab xav pab me ntsis dej siab no ces hu tuaj rau kuv na thiab. Kuv kuj yog lawv tus txiv hluas nkaus kiag hauv tsev thiab xwb kwv tij. Ntawm no ces yog kuv tus txiv laus tus me nyuam xwb na kwv tij na. Ces hnub no mus saib lawv ces ho kuv thiaj thaij no rau peb saib na. Ib zaug no tshuav lawv nkawd ob niam tub lawm xwb. Ib zaug nws niam tab tom nyob nruab hlis thiab ces uas nws txiv ces ho tsis nyob thiab na. Ces ho tshuav nkawd ob niam tub xwb ces kuj txom nyem kawg nkaus li thiab na. Ces leej twg ho pab tau dej siab los hu rau kuv thiab kuv mam li nrog nej tham na. Ok thiab ua ti nyas rau kuv, kuv mam li muab kuv tus xov tooj rau nej na.